Hello, aku Ruby Arisibu. Aku kak berkongsi dengan kita semua nama kebuah aku makai spirulina tu. Kebuah laban aku bisik batuk sebanyak sebulan setengah aku batuk. Aku ke klinik, aku ngagai dutu bayar sama megak nadai merek ku penggerai. Udahnya aku terpedak ke spirulina ABBE International. Aku nguji dulu. Udahnya dalam masa 2 minggunya batuk aku sikit bisik kurang. Jadi dia tahu aku terus ke makai spirulina tu amat merai aku penggerai. Jadi pada siapa ke bisik batuk ke kelalu lamanya anang kita ngetat lama kita nguji makai spirulina kita akan gerai. Okey, nak jari aku BE International product.